अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, खुश आमदीद। इस वीडियो में हम तुर्की ज़ुबान में रंगों को जुमलों में सीखेंगे। पिछली वीडियो में हमने तुर्की ज़ुबान में रंगों को सीखा था, तो इस वीडियो में हम उनको जुमलों में सीखेंगे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। Kırmızı elmalar çok güzel. Kırmızı elmalar çok güzel. Kırmızı elmalar çok güzel. लाल सेबे बहुत खूबसूरत है. Red apples are so beautiful. Kırmızı, lal. Red. Elmalar, sebe. Seb ki cama. Apples. Çok, बहुत. A lot. Güzel, खूबसूरत. Beautiful. Kırmızı elmalar çok güzel. Kırmızı elmalar çok güzel. Bana su mavi görünüyor. Bana su mavi görünüyor. Bana su mavi görünüyor. Bana su mavi görünüyor. पानी मुझे नीला लगता है. Water looks blue to me. Bana, मुझे, to me. Su, पानी. Water. Mavi, नीला. Blue. Görünüyor, दिख रहा है. It looks. Bana su mavi görünüyor. Bana su mavi görünüyor. Benim ayakkabılarım siyah. Benim ayakkabılarım siyah. Benim ayakkabılarım siyah. मेरे जूते काले हैं. My shoes are black. Benim, मेरे. My. Ayakkabılarım, मेरे जूते. My shoes. Siyah, kala. Black. Benim ayakkabılarım siyah. Benim ayakkabılarım siyah. Yeşilliği severim. Yeşilliği severim. Yeşilliği severim. Mujhe हरियाली पसंद है. I love greenery. Yeşilliği, हरियाली, greenery. Severim, पसंद करता हूँ. I love or I like. Yeşilliği severim. Yeşilliği severim. Yeşilliği severim. Turuncu renk çok güzel. Turuncu renk çok güzel. Turuncu renk çok güzel. Orange रंग बहुत खूबसूरत है. Orange color is very beautiful. Turuncu, नारंगी रंग. Orange color. वैसे orange color को पुर्तकाल भी कहते हैं. पुर्तकाल. पोर्तकाल. पोर्तकाल. रंग, रंग. Color. çok, बहुत. A lot. या फिर very. güzel, खूबसूरत. Beautiful. Turuncu renk çok güzel. या फिर portakallı renk çok güzel. Mor rengi sevmem. Mor rengi sevmem. Mor rengi sevmem. जामुनी रंग मुझे पसंद नहीं. I don't like the color purple. मोर, जामुनी या फिर अर्गवानी. Purple. रंगे, रंग को. Color. sevmem, पसंद नहीं. I don't like. मोर rengi sevmem. Mor rengi sevmem. Muzun rengi sarı. Muzun rengi sarı. Muzun rengi sarı. केले का रंग पीला है. मुजुन, केले का. मुज, केला. मुजुन, केले का. रेंगे, उसकी या फिर उनकी रंग. sarı,
pila, yellow. Muzun rengi sarı. Muzun rengi sarı. Beyaz elbiseleri severim. Beyaz elbiseleri severim. Beyaz elbiseleri severim. Safed kapre mujhe pasand hai. I like white dresses. Beyaz, safed, white. Elbiseleri, kapron ko, dresses. Severim, pasand karta hun. I like. Beyaz elbiseleri severim. Beyaz elbiseleri severim. Kızlar pembeyi sever. Kızlar pembeyi sever. Kızlar pembeyi sever. लड़कियां गुलाबी रंग को पसंद करते हैं. The girls love pink color. Kızlar, लड़कियां, the girls. Pembeyi, गुलाबी रंग को sever, पसंद करते हैं. They love or they like. Kızlar pembeyi sever. Kızlar pembeyi sever. Benim gözlerim kahverengi. Benim gözlerim kahverengi. Benim gözlerim kahverengi. मेरी आंखें भूरी है. My eyes are brown. या फिर kahvai रंग. My eyes are brown color. Benim, मेरे, my. Gözlerim, मेरे आंखें, my eyes. Kahverengi, भूरी रंग, brown color. Benim gözlerim kahverengi. Benim gözlerim kahverengi. Benim gözlerim kahverengi. Yer gri. Yer gri. Yer gri. Zamin khaki hai. The ground is grey. Yer zamin. Earth or ground. Gri, khaki, grey. Yer gri. Yer gri. Renkleri çok seviyorum. Renkleri çok seviyorum. Renkleri çok seviyorum. मैं रंगों को बहुत पसंद करता हूँ. I love colors a lot. Renkleri, रंगों को, the colors. çok, बहुत, a lot. Seviyorum, पसंद करता हूँ. I love or I like. Renkleri çok seviyorum. Renkleri çok seviyorum. Renkleri çok seviyorum. मुझे उम्मीद है आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा. कमेंट करके बताइएगा ज़रूर अगर कुछ समझ नहीं आया तो. लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करके बेल दबा दें. होşça kalın.